Útvarpssaga á Selfossi, FM 99,1. Ágætu hlustendur útvarpi sögu, þetta þátturinn í ESPN-i eða já, þið heyrðu hérna nýtt þemalag þáttarins sem við ætlum að byrja með frá með þessum þætti. Ég heiti Jón Baldur Lórens og ég stend hér Evrópu sambandsvaktina, orðað þannig. Og í dag hefur fengið ágætan gest, það Birna Þórarnes dóttir, framkvæmdastýra Evrópustofu og Það svo margt að gerast í þessum Evrópusambandsmálum, það eru nefndir að spretta upp eins og gorkúlur í stjórnkerfinu og síðan að verða til Evrópu, það var Evrópuvefurinn hjá háskólanum til að upplýsa og nú komin þessi Evrópustofa og það mikið að gerast í þessum aðildarviðræðum, það Steingrímur var nú úti núna í Brussel, hann fekk að fara að hitta hinn á háu herra en sem að Jón Bjarnason fekk ekki að gera fyrirvendi landbúnaðarráðherra en vertu velkomin Birna Takk fyrir Jón Baldur og takk fyrir að fá mig í þáttinn og hérna við ætlum að því þetta núna þáttur þar sem að við erum að kafa svolítið dýpra inn í málin og reyna að leita eftir svörum og því það vill oft vera þannig að þessi umræði oft svona meira á yfirborðinu Og væntalega Evrópustofan svona komin til að fara að upplýsa og það segir hér á heimasíðu ykkar að markmið Evrópustofu að stuðla að aukinu umræðu, þekkingu og skilningi á eðli og starfsemi ESB og þið eru hérna með þrjú markmið að miðla hlutlægum upplýsingum Evrópusambandið. Fyrsta lagi, öðru lagi að Evrópustofa vettvangur virkrar umræðum aðlögunar, nei ekki aðlögunar, aðhildar umsóknina að ESB, þróun sambandsins og framtíð og í þriða og síðasta lagi að þá ætli þið að auka almenna þekkingu á Evrópusambandinu. En og kannski bara byrja á því, já Birna, svona heyra í þér hvernig þið ætli hyggist ná þessum markmiðum. Já, ég held nú í fyrsta lagi ættu við að sjálfsögja hvetja sem flesta hlusta á þáttinn vegna þess að hér svo sannlega hér fer fram umræðum Evrópumál og ekki vanþörf á eins og þú segir, ég meina Ísland sótti aðild að Evrópusambandinu fyrir stuttu og við stöndum í aðild að viðræðum við sambandi og þetta ekki eitthvað ferli sem að snertir bara þá stjórnmálamenn og þá vinnar stjórnsýslunar sem koma að þessu þetta snertir alla þjóðina Og þau uppir staðið að þá verður liggur á borðinu aðildarsamningur sem að við þurfum öll að taka afstöðu til. Og það margt sem að við þurfum einhvern veginn öll að kynna okkur til þess að geta tekið upplýsta afstöðu þetta. Og þess vegna svo gott að það sé fjöldi aðila sem að gefa upplýsingar bæði Evrópusambandið, þetta ferli sem í gangi og þetta bara Evrópusamrunan í heildina til að fólk svona blöggva sér svolítið á þessu. Verkefni Evrópustofu að koma inn á þennan vettvang sem viðbót við það góða starf sem nú þegar unnið. Okkar verkefni að veita upplýsingar sambandið og eins og algjörlega á yfirborðinu að þá eru við verkefni sem fjármagnað af Evrópusambandinu. Þannig að okkar nálgun á það að veita upplýsingar það að að sjálfsögðu að sko veita fólki svör það sem snýr beinlins að sambandinu sjálfu. Mm-hmm. Og það í rauninni það sem við ætlum að gera. En nú hefur komið töluverð tortryggni út í Evrópustofu strax. Það kemur mitt fram hérna í frétt sem að eða fyrirspurn á Alþingi sem að ég ætlaði að lítja sem svona kannski innlegginn í þetta.
að þar sem að kom fyrirspurð sem Ásmundur Einars Daðason, þingmaður Framsóknarflokksins spurði Ögmund Jónasson, innanríkisráðherra um hvernig sem sagt hann teldi eða hvort hann teldi ekki að þurfa að bregðast við þeim þunga sem Evrópusambandið hefði sett í kynningu aðlögun hér á landi og hann segir hér orðrétt eða segir orðrétt í fréttinni að þá hefði helgina verið opnuð Evrópustofa þar sem Evrópusambandið ætlaði að verja stór fé til að kynna eigið ágæti og hann semst að spyrja Ögmund á þessu við getum farið síðan og eftir í svör Ögmundar sem vöktu líka athygli en það semst komið ákveðin tortryggni út í Evrópustofu strax og það eld að menn spyrji og þeir sem eru hérna andvígir aðild að Evrópusambandinu hvort að þetta verði ekki bara einhver áróðu skrifstofa fyrir jásinna Nei, alls ekki. Alls ekki. Ég held í fyrsta lagi, mér finnst bara mjög heilbrigt og eðlilegt að fólk velti fyrir sér hvaðan það færu upplýsingar. Og við eigum öll að gera það með alla þær upplýsingar sem við meldum, hvort sem við fáum þær úr fjölmiðlum eða úr auglýsingum eða annars staðar frá. Varðandi, sko eins og bara auglýsingarnar fyrir helgina, það eina sem við auglýstum var það að við værum að opna og við værum komið til staðar og að fólk væri velkomið að kíkja til okkar í heimsókn. Stórféð sem umræðir eru 1,4 miljónir evra á 2 ára tímabili sem eru 220 miljónir. Mm-hmm. Það sem sagt féð sem umræðir. Sem að þið fáið í starfsemina. Já, að hámarki. Og þetta mun þá dekka bæði sko reksturinn á skrifstofunni sjálfri sem að starfar 6 daga vikunar. Við erum með opið frá 10 til 6 alla virkadaga og 10 til 2 alla laugardaga. Miðstöðin opin öllum það eru allir velkomni til okkar fólk getur komið og spurt okkur spurninga, starfsfólkið til staðar til þess að veita alla þá aðstoð sem að við getum við erum með tölfur, þar sem fólk getur vafrað vefinn og upp af síðan vef síðan okkar sem sem sagt evropustofa.is og við höfum og leggjum okkur fram að byggja hana þannig upp að hún sé eins aðgengileg og miðlæg upplýsingagátt og verið getur Evrópusambandið og aðildarferlið og á þeirri síðu til að mynda erum við með hlekki inn á fjöldamarga aðila hvort sem þeir eru jásinnar eða neysinnar eða kannski eða fréttaveitur Evrópusambandið eða inn á vefsíður Evrópusambandsins sjálfs. Við viljum sjá þessa vefsíðu sem góðan upphafstaf fyrir alla, algjörlega óháð afstöðu þeirra til Evrópusambandsins. Þannig að við rekum þessa miðstöð 6 daga vikunar, við munum þar einnig standa fyrir umræðufundum sem eru ekki eintumir jáfundir ef ég tek upp línan sem þú lagðir aðan, alls ekki, vegna þess að sko, eitt af því sem við tölum að við ætlum að gera í okkar starfi að hvetja til umræðum kosti og galla aðildar. Við á Evrópustofu ætlum ekki að segja fólki hverjir eru kostir eða hverjir eru gallar Evrópusambandsins. Mm-hmm. Við munum svara spurningum það hvað Evrópusambandið punktur. Svo það að sjálfsögðu í höndum fólk sjálfs að gera upp afstöðu sína hvort það telur það að vera kostið eða gallið eða annars slíkt. En við vonumst til þess að sjá Evrópustofu sem vettvang þar sem jásinnar, neysinnar, sérfræðingar, fólk sem hefur ekki hugmynd getur komið saman og rætt málin og skipst á skoðunum og sjónarmiðum. Kosti og galla aðildar En ég ekki, það einmitt á heimasíðinni þá talað flökkusögur og þetta hún að tala mítur oft og það vill oft heyrast að og hefur heyrst hjá fulltrúum Evrópusambandsins líka held ég í skýrslum og sérstaklega hjá aðildarsinnum að þessi andstaða sem hjá þjóðinni við aðild að hún sé komið til vegna þess að fólk sé ekki nógu upplýst Evrópusambandið og nógu upplýst kosti að kosti þess að gerast aðilar en eru þess að flökkusögur ekki sko á báða vegu og ég tek eftir því núna einmitt á heimasíðinu því að nú verður það að fara að veita að hald líka að þess að flökkusögur sem að þið eru að taka hér upp sem eru hérna nokkrar sem mér finnst nú reyndar svolítið svona langsóttar eins og vissir þú að ESB leifir börnum að leika sér með segulstál leikfanga, varaliti og partiflautur og blöðrur þetta hérna komið á og vissir þú að reikningar ESB standast 96,7% þannig finnst mér sko svolítið verið að svara
þeirri gaggríni sem að hefur komið neymegin frá en svo hafa náttúrulega aftur sko já menn verið með ýmsar flökkusögu líka sem að hafa ekki sem að þarf að svara líka munum þið líka svara þeim því að sem dæmi nú hefur talað um matvælaverð muni lækka alltaf 25 eða 30% hefur mann nú heyrt og nú hefur þetta verið þessu hefur andmælt meðal að bændasamtökunum og þeim sem eru andvíðir aðild það sem er komið fram að matvælaverð í Danmörku ef eitthvað hærra núna þar heldur en hér það verið að tala að vexti lækki stórlega og svo framvegis og við skulum ekki deilum það hvort að þetta sé rétt er átt en verður þetta ekki líka hlutverk þá Evrópustofu að taka flökkusögur frá hinni hliðin líka Jú, við segjum bara flökkusögur við segjum ekkert hvaða flökkusögur og við ákvæmum